Alright, abara kabisa mbiyabona sana omotegera idega cya butukuraga na 27 cyobono mambe unatwakulire ira imi studio igotule no mheshimiwa Anthony Kibagendi yokuri y'ubunge usekere w'ubunge ase constituency ya Kitutu CHACHE South county ya Kisii nere tule amonera igali tukulia rero tukora chingona cye maseyemo no musae no mokara se miaka no mubero bado tuli monene na bakoroleka ninginga une keranto live family ya Facebook na bo ogutubwati bwikiranu Kisii FM 94.1 ogendere kubwate chingwana chi AMO ase masingi nchipu mu mwacho motegalini na kwa kumenchere ya maseyemo nde mwaregani umushimiwa Anthony Kibagendi abange bamwe maete nende singi njaru musae abasaye banete kumurukanga kiba sijui mheshimiwa leo niruhusu nikuite kiba kabisa na huko ndo kiba. Yes. Ende koira nelimbi yamono. Oh yes. Ko ngarigani goche studio ya Kisii FM. All right. Nali tukolia nali tanga ni gochagaiga. Na ende na goki usana ne studio ya ino. Ende buna mwagendereire. Yes, karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Litanga ntiyanko alibagelira kwani mugusiya sale na keroke no mumanye malieta oboronge ekera abantu bange bakomaete nabasaye barabumba denga kibako studio. Asante sana. Yes. Njasa malieta igonkoro kwa Anthony Kibagendi. Yes. Nka nyabururu alia nona akinera na somete skuru ekoro ku St Mary's Mosocho ngakora ku St Mary's Mosocho nkagenda Maseno School kuru Maseno School nkagenda Maseno University. Na aboli chikura cyabo Kitutu CHACHE South kubeka narengo mwana moke 2007 Kinde University ngaruo nkatena 2013 2017 narenga kesana koira ngaturuba niwekere kia ODM nomination lakini naende nkairana bono naende 2022 yes because of resilience noko erwanerera noko twaro moyo noko takuo moyo naende nonde lakini ndoche round yeye nyasaye naba na inchi banchire. Mheshimiwa Anthony Kibagendi bagatabanga oyo kurigitari korosa igonyorire ndio esabali oyo kugendera kurigia ekeruki w'ubunge watabire kwa chagete sana back 2007 Ekaruri University Maseno. Does it mean ngakore gutigo bwana kwa kwa guchikora kwa gutekora somo ndo chikora shugulikira wananchi? Yeah omaete squeeze amasomo nabo montago soma. Yes. Again tonkerege ku online courses nabo gukora online classes elindo nyare gukora lakini no ene linare kuboria it was in the final year na inge umwaka one bo mwali ase university gona bonare ko enda nkore semester monkore university. Mheshimiwa Kiba asenginje chingaki twira na se constituency ya Kitutu CHACHE South asobwa tekerenga gyo konyora ekeruki w'ubunge asobochori bwa mwaka oyo tare 9 kerokende ayabuna Anthony Kibagendi kige kwa rege tarakoreka na se constituency ya Kitutu CHACHE South utagete guchikokora bono neli swali likongu sengencho tinda itgota ninki naro rege tarakorekana igo nche omochumbo ne gakoro ku Honorable Richard Onyonka nero akorire gasingia asa koreire asaikirie no ntaite kubwatera erinde na nyare kugendereria of course ntobwato bakongu bw'ekipara ase constituency mono akero gutara chi constituency chinde Kitutu CHACHE North Oseno Mominchori na bokora buna kirami kirekerase no nyana se kirami kitayo kipara ne kingia na intunto to improve echeito kurwase kire koba kipara kingia kipara ndago tevi ne kinyinke kipara bune ya Matieko ochimalia kipara ya Nyamondo kipara nchiro kinyinge bune ya kuru rio toigo egosogo chimea chigosoka guchi chinsemo cha Mominchori epara ya Nyakoe guchimarani epara ya Nyakoe guchirianyi epara pune ya Kioge epara ya Iranda Nyakoe guchiranda chipara nchiro pune ya Matoke yuye gosogo chime para ya Nyabururu chipara nchire botori maria mamoneke asakuru no Nyabundo gali para nchiyo ase no enkanyimbo na Saturday nare ko ende kanisa gete ya Kanyimbo SDA mogo tige gari asegete mwara tiero kogoro guse pigi osotale ase nara ange no eni ma etauni gatima
Nyambera na Nyankongo chipara njira chitaraso Mheshimiwa Anthony Kibagendi nimanyete kworokia obo Nyankongo buno mate constituency ya Kitutu jaje South lakini azinge enjoy chinsa kero kendi nako boli swali kwa tabaneli Kongo lakini wachakire kulira nilia ya masa ya mondoje kero kendi na singe chipara na kero kendi kero nako boli swali litimatinga ikugwataka ngwatakite como criticize mu bunge Richard Onyonga gosekero kendi na singe enjo ya kieke kena boli swali kwa tabaneli Kongo omaete togo criticize umuntu orabeiro for 15 years otemire gukora sakonyara chiskuru nchiraro siribia chikororekana asenale akorire bia lakini asenale tubwato buremerwa buna bono the next thing ndakwandira na mangane chiskuru skuru buna Nyankongo primary school ne skuru ya beire overpopulated oniga ebirasi to kunyara korosi asengencho na bole momboyo ige tutaetekera to koira liba to konyora liba gali ogokoregasi so tutaete skuru buna Nyankongo tonyemente a number of classes lakini bono ntoli kwagacha streams inside go togo chitiri go chigoro to kwagacha chikoroba ase buna botori mbabwati skuru mbabwati no dispensary abana gali bakurukuru botori paka Nyabururu ose botori Nyangena paka Nyamokenye yore bonchari go sebaru ali bacha Getembe igo ase buna gali we need to build a school and a dispensary school buna St Joseph's Nyabururu nero yabeire overpopulated nichi classes nchire dilapidated chisalegete kidogo to wente ko renovate to improve amangana ya mache asenale amacha ataraika naro aye county asenara ikire lakini intuntu tageta mache abe drilled asetote buna Nyakobali igoralia atirimboke gochi maate Nyakoe ensemo yabo Nyagatanyi na enda atirimboke gochi ensemo ya Nyamataro Nyabururu using gravity gose Nyancho igoralia amacha abe drilled atirimboke gocha Getembe ne chinsemo chia Nyaora na Geticha Moinalia ochanseiga ase buna chinsemo chia Nyatieko ntobwata obokongwo bonene sana bwa mache na sare very hilly bona abantekera bakwenda kuya mache bakogenda paka Rochense so tutaite koligie mbinu asande asengencho tubwate chinsoko chinsafi amache aba collected abe kuchitangi and then aba pumped uphill amanya guchigotirimbuka na gravity gosoemechi at that point nabogo tebia bana inchi na barobu we akanere chi pipe ekere kwa balentera macha ngene ne chinyomba eyo ndokende tutarakunira na mangana chibazari bazaries no mweshimwa nabwente kokora timing timing elinde bazari yacha mono lili abana bakoira na chiskuru unankora abasani bane buna Ndindi Nyoro mweshimwa Silvando Sosoro Babu Owino na abande wankora timing bako bekase chibazari igo diria bayiboli bago chikolemerwa kera bako igora chiskuru ali timing umuiboli osirwa kego na eromenta chiria konyara elindo mwana onyara go so skuru na ende tutagete tuchake kwa abana chintakana abuna butoko beke priority arafu mbaro abana kuru single parent families mbaro babwata bayiboli bonsi but very poor so togocha gotumia administration abuna aba chief aba assistant chief aba tureti nechi agent chaito chigo to support on the ground we identify those very poor families lakini onde bwensi go apply a bursary gocha gotema toletu aba lakini etokwa in order of priority kuligereri mo deserve mono kwa ewe bursary ye alright omushimiwa sengencho yebiro timanye tikero kende ekero tutende gosoka gorwase constituency ya Kitutu jaje South abaho kona mushimiwa Kiba nonye aikire guikase ire paka babekire fence they've identified the site bado ntobwente gutwara kokwana elinde tonyare koigwana mushimiwa Kiba within the community ntobwenerete probably konye expand dam site elia ayenkwagiriyo rebo ose umuchano no public naenda abantu be community basono mono li misuri ringo chariri affect abantege kuba abantu basukiwe elinde nabari ekonyara kobo ose toligererie Monyagero manyete umjeno ndwete Nyatiekabu nare gokuboria esukuru Nyatieka secondary sukuru no eregaria mari no eregaria ebateri maataria na Nyatieka city area bionse go biko nganyu bigende asangao chiskuru talina chiko nganyu chigenda sao that is why ngoteba naki
public participation abantu batebe can it be expanded go chimagega singencho chisku to bamenyete gongo teba iga a dumping site yenge involved entirely elinde batebe naki embia nebwate gento gekuruku health implications. Right. Mheshimiwa Kiba ekero twendete gusuka busindo jinga kichikumnyoka sana ndagete bono ndaira na se esabali yawe ya siasa. Yes. Uya sana ekero kwa netwe tigiti ya ODM okeba chokaswa ime ya Jubilee ne chinguru sana. Yes. Sonyo letikero go muno mubunge we constituency ya Kitutu CHACHE South bado lakini okanyole merima se abisi yo mokonyi bumurayi bwense. Yes. Baadaye tukakorora ime ya UDA gamwino. Yes. Kero kende bono anoto guchakira esabali ya bono bosani bwa obo. Yes. Pako Uhuru Kenyatta. Yes. Especially ekero in 2005 right. A referendum ya 205 chungwa na ndizi ndio litunda ne litoke that is when na soete kwana na Raila lakini lirina agoseretwe na intutosoe yes tukabwaterana na Matiang'i ne GT Mchinde tukasuguma mpaka Jubilee rende Nyamira igaiki 54%, Kisii igaiki 48. Yes. Na ende tuka make sure rende ODM tenyole tikero gugusi Jubilee kanyora bibere HMC ODM ya bwate 2017 they were 33. Tuka reduce paka around 13. Yes. Na sengencho na intuntu ataete koro kichinguru cheito right. Sengencho ntubwate abasani na ushawishi wa kisiasa ya gerete tugakora igo lakini wona irani rase nkaswale nde serikali nkara korega singaswa UDA tukaniagacha lakini UDA no tutatobono mheshimiwa tutatoire ngorake no tutatoire ngorako mheshimiwa Kibagendi na kiwasa kaiga ekero gwe ikire UDA ga UDA ogasone chinguru sana kike kiasarige timu ya UDA tukarora Kibaka gosoka nande bune nsara kurume omaete UDA ntwanyarente tegusi tukanyoni sana. Yes. Lirie by election ya Kiamo kama right ya renge in March 2021 na by election ya Bonchari ya vete in May. Yes. Kurueli tugakinie graph ya UDA sana okay around 51% yes. In Kisii County and 70% in Nyamira lakini bono chisegi cheime within the party chikabucha ama chaya agasoa bali bachorire bali birogo bali UDA bakangya gotochaya ntutware kokoregasi. Yes. Ni ntutwa to identify the coordinator chechi constituency coordinator chechi ward pake polling station level tukarosi gento gekuru ku the women league tukarosi the youth league agache party area lakini bono bali ba elected abachumbe bakangya kolenta machapa kamangi agasoka kere mangi asoka na inche bono bakangya mbaya lego takomonto guika Dr. William Ruto angemo no komoterie kene na inche bakangya omongina naro kuruku Rachel Lotundo na bantu bande magara bono nere twale go push are kwenta kobe gubernatorial candidate. Yes. Abulende naende bagacha bakaligeri webese no abali babwate chinguru bakangya ko murwani bande nabagirango bamwabo. Yes. So toka nchenkarra yaya tigansu naende ngachigotegerere ground no ma togotegerere ground community. I looked at yes the opinion polls chiare kokorwenga kiyo even up to November na December I was leading in the UDA lakini nko lead in my constituency. Yes. Lakini bono ngachikopima nkarra ODM is the best party right for me to win and number 2 at the national level nkarra chinguru buna konyora naende chiabekirwe ne serikali yes kero monto akasawo chia sebaba nonye hasla ke gotema ngo tuomere lakini nkarra baba nere chinguru chiae Kiba naende azimio karazimio ya igokire mono ya beire ngare yes ya bwatire Kenya ngima nkarra tiganso ya azimio elinde tunyale ko bwate si baba be president na inche nyore libagali okobe a member of Mheshimiwa Kibagendi. Yes. Igorwete UDA asenge nchokero kende gwachagete komigwaka na kobekerwe bigokoro to ikangene deputy president osegorwete UDA asenge nchokwa rochenga bono ODM liri kwa lengo mbuya ya lengi nabona azimio ya igokire buya ne support yere ye president nabonda abasha ko soambwenere
kabisa kikwate begi ya kabere uko miguga ari nare kumigumono no maete keren kumiguna bona inje ngotuoma ekeri na roche naki azimio ya igokire abantu banyanchire gusi naende Raila maete mimi ni kijana wa baba igo na sugete kando tu like a prodigal son na sirete kidogo nilirudi nyumbani so ugachigo pima mwono kanyaranga baba yangu yuko kairana asante sana asante sana mwacho motoreri winkaimo gusikisia fam tolenero mheshimiwa Anthony Kibagendi yokuligia ubujumbe me constituency ya Kitutu CHACHE South togenda kuriria berata tubona abangete gukora bintu mheshimiwa Kiba ekero azimio la umoja One Kenya Alliance babu gate chitua ime mushibobo me yorongo rwagusi torochi bintu gete bya beta hapa na pale aye ne mobilizer kabisa eke ntongere kia bete ereralia abasae babete mobilized timati se babete mobilized yabo nonda yeto chikugiraniri ko gikeria barayibande. How do you come to that? Nabo moko begeri kermo chemwaga bana basae nche bari na mobilized kwa roche siafu yane kingotara nero town etu achiete gari nkabatebi no ligere clip na batebeti no heckling ukuogerero montonde bwensi nkoyo noche nche ninsigeta barai ninsigete governor ito James Ongwae wa Rwanda nerege kanga ikase ngateba yaya this is my governor right nero chorire naba na inchi na nyasare nga stop ko Rwanda nere ninsigete mo senator ne Ongeri ninsigete umo CAS and governor aspirant Chris Obure ninsigete sana umo women rep one so ngatebya abantu bane no heckling egento mogokora ninche moko iririatera mongakire ne chinkobi lakini bono mbaro bapangetwe bagachigo heckle abarai ababande iyo sarenge bia toro geti mbungia sengencho abagakamba bwente gosikwa no nyemba koletiga sibia onye koroche mba koletibia igogo tiga okoro guonchoreria elinde bachigo kolega sibwenerete right okuogerera barai tebwenereti igor actually na chiete tournament ya national government CDF ya Kitutu CHACHE South asakoro kunyatieko nche nachikire umupira no rengo lakini nche nachikire abaheshimiwa abande bonsi mbachikire ngatebya team yane why don't we just go so konyora ntura mobilize gosoro mbaro bali nabweta se ODM nomination nababwete talina na etu ticket for free chikura they were cancelled iga lakini mbaro bachiete getuo bagaka kimakosa enanyorete 2871 votes the whole of Kitutu CHACHE South eri ward ya muteageti oche oyo uri kumbwatia yo kabere igabwate 690 oyo uri kubwatia igabwate 534 bono oyo uri obwate 534 so abonya tieko akabeka bamuragete babere batatu banyogerere asege tuwe igona abakane tinga batai my friend inche mumaete okopange gento buneke ndapange na ende muntu takwanaga lakini bono esike elinde kero muntu anyare gokoraki anyare gukwana manganae ntutageti tugendere na siasa iyo yo kumobilize abantu bache kuogerera abande siasa tiga tokore siasa yo morembe na maskani tiga tokore siasa abantu bamaete na ki tiga Kibagendi akwana manganae akore totegerere na Ongwae ose magara ose nyonka bakwana manganaro abo bakore asengencho onye totageti gotegerera omuntu igoko tiga togoche mukutano uyu okay mushimwe kibago korera tubwate simie ya motokole asengenje birondo tubwide kaisano choka kerokene meroberi kikwaro serious asengenjo yokonyore kerogo gya Kitutu CHACHE South igota getembe kechi strategy chia nase public ababande bapiki onyore emeroberi abantu bahapangire ntubwate gonolero bwo bako mushimwe kiba timbu atiboba chena tindi mwoba naende ebukwe goteba abanta boba mbali gochako korro mbali gochako genda igoro mbali kora uruti bego mbali igaza uruti igoro yo moba
Mheshimiwa Anthony Kibage nchene sabari eyunde naende ndoche pakanso egeita kia igoro. So I was saying ntobwate mipango awao, yes, including ntwabwante ko tware road show rero, right, the whole of the constituency, lakini rende yaika a team yane the mobilizers, yes, bagante irende nkoira nturabana chiskuru na kitoko kore road show ogokore road show tutayo nkabata irende tigatonyisuki go chiaramisi. That is one of the things we are going to do. Yes. And then toche totare door to door already ngokora tole. Yes. Toche to kore chirali, toche totare chikanisa, totare byombe, totare kirase irinde tonyare ko saba ikure. Na ende tokonyesaba no buororo. Ntori gotumia nguru. Asante sana Mheshimiwa Kibage, tubwate simia ya moyo iberega elinde tokole ekirando itubadileka exactly isatu lakini torang introduce moyo quarantine studio ya nyimbo ko se gato muna bali no mwako bayora kore chinsa mutigera ningo mo introducing ora nabwata magana mange sana enyimbe yo bwate gata kakonkora 0796988630 na 0706181822 yatubwata simibere satoiga go se moiga. Hello wakisno ambiyo rabu studio biamono sana venio mere sigina funi hotel kurmange saba asobwa ngo monango libo liriao no nguru kitutu chache sauti mata. Yes, Murayu ini mo mate na je kanisa ya nyatieka mate endo aro ngano murayu wata mano ko tadinge ndongero na ta ko moboliga. yes, aba saimbara aba tete ngalenga ka konyo yutse igaje ta gatiga bono because bono tru jingo boli ale na mara konyo monda jatigara ni oburayi ko sinagendere tegere mu ikanga na je bwana na ndusirika. okay, asante yamona tigino bokore ni Mheshimiwa ya masemo tinda atiga gokonya basae na ende a plan to bwate into the future neri naki chigasi chiaborire. Yes, ose chigasi chiakeire igeto gusaba basae banyare kogende gento gekoro ku technical training courses. Yes, monto manya ko kora plumbing, monto manya electrical, monto manya obwagachi na bintu bunebyo erinde tonyare ko support na chibazari basomere. Yes, chigasi chiokoboko kuruabu banyare gochake biasara byabo barububoka. yes, keroko kora plumbing na boko be plumber na endo tware duko ko ni bintu bya plumbing. Keroko kora electrical na boko kora boko be electrician na endo gwate duke ko ni bintu bya electrical. Okay, that is one. Number 2, ntotaite with Kitutu Chache South professionals tubeke ebesa amu toko chago koro muchango tutware bese ekoro Kitutu Chache South Enterprise Fund eyo naso montago choka bese siringi 5,000, 10,000, 50,000, 1,100 ogorere pigipigi yayo chakere biasara osogorere bintu byayo chaka koni chips gari ekenyoro oso ochaka gokaranga chinchugu o supply chi hoteli oso tuga chingoko o supply chi hoteli ntotaete abantu baito baso ase biasara. Yes, that is the only way toranyare ko reduce the unemployment level. all right, Again tokende through the professionals forum totaite korenta abantu abamo tuabateiba mintu totebya se chigasi chire erinde nabo nkwenda nano kimirango eyo na igorerwa na teba baminte gasi nere na igurera nkonyera abantu bane. So we want to put together a professionals forum nkochaka tore WhatsApp group na toko iroborayi obo erinde professionals bonsi pi no ene kare toko igunaga kisi FM bwateri bagari okulika no eno musigari bwegeita. Yes, osino eno muntu okorosie chae ntubwate no ena abantu bakorete journalism ekere toko igunkolika ninche moko nyorango tanga na konoki gatarie uri okuligi gazi inche na bataiba mintu nimbwata abanaga bankonyere. okay, yes. Asante sana Mheshimiwa Kibago korera asedeka ya moyoka abangina nabaga katimetinga murobuli kyobwata singincha borwa ndimo na constitution ya Kitutu Chache South abangina nabagaka we are working together na ende no ene byombe byabangina nabagaka ko bi support tole. Yes, actually kerena renge se team ya Dr. William Ruto in December tu supported ebyombe binge sana ase kenyoro byabasae byabangina ebye kenyoro biri byamabe and all that. Yes, na ende ningendrete ko bisira no embono as we go towards the elections. Yes, tokoiro borai nintake to ikaranse tintake tikwenda goteia abantu buna iga nko baroseri tore cho iga nko babekera toreke iga nko no etugo ikaransa nabante kenyoro batote e priority ya itoboni iga ngento gete. okay, egento tutaetega ngento gete
those are some of the things tutaete gocha gokora. Mheshimiwa Kibana akirimbia mono sana singi choko nyalibiro bya gukora na KCFM. Turangaiva gankore gendo gekoro ku closing remarks. Nari gwakambia mono. Yes. Ditangana soko nyaliba ali gocha KCFM. Na kuborie tegore ebiro bya elire. Yes. Lakini nako tengi into kyomo eli okoje gukwana ngere kieke. Yes. Iyo ntontaete gukwana kwanza no gusaba abananchi baito. Yes. Ba Kenya na Kisii County na Kitutu CHACHE in general. Yes. Etogusaba iga tokore siasa yo murembe. Engakie ikire tutige gukora siasa yo gutumia abana bande bachikuoga gose kuruta magena kwanyora abantu baumire. Bakore tokore siasa yo murembe na masikani. Egia kabere igongo saba abantu babo Kitutu CHACHE South. Nchebuno omwana ino Anthony Kibagendi na abori chikure chinga kientambe. Igongo basaba mumbu atesie tunyare kuirekero geke tokorera abantu baite gasi. Mumaete bunanja mimi ni mchapa kazi. Nje no monto narete gukorera abantu gasi na ndi na abaikiranga chinga kichonsi igonko basaba mumbu atesi ebitinambire bikunya gukwanwe kenyoro chi propaganda echimonyara gochitegerera chiasoera chiasoka gochimoino na ende na inche no ena tubwaterane tokore gasi amo tunyare korento gonchoreria sebo Kitutu CHACHE South gokorera pi. Yes. Omo Kitutu CHACHE South ngakiare gene Anthony Kibagendi. Omo Kitutu CHACHE South pakege ne Anthony Kibagendi asengencho tigango ta siasa ya Kitutu South ige gokoruiga Kitutu in general. Jimmy Angwenyi gachagete kubodi 1969 akabodi 1979 akabodi korwelio igo bachete komo trust in the year 1996 by election nali ba mochorete. Richard Onyonka na era agachaka 96 97 202 207 nali achete kwa ewo. You build trust na Kitutu. Alright. Na isenga chakelio na akorire mpaka bono. You have to build trust tindi gokumoyo eba akora noro moremereria kuba sirore se kunyarekana kerba gote yobo konkuba tebiore kene maitendira abananchi bakongakera nabateinko kubwate sindeiga igana iga oseganyari tukogetengo korande na endendire bagwa kana bateiga kirero te kunyarekana iga abantu bane mbamanyete Kitutu baminto mbamanyete buya sana. Asante sana Mheshimiwa Kiba na tebire mbona sana singi choko nyori biro byo gukora na KCFM. Next time na nento kurigie tukwanire binte binge umayo cha gutebone campaign ya unga kwa ibangire kerokende bintu bina kibicho korekana na tebire mbia mono sana singi ncho yogo ikaiga na kerokende gukwanira Omo Kitutu anene mono rio CHACHE nkaite ngokonyorera sinjira yogo ikeranu. Until next time we wish you all the best. Kiarantu ntoli bana siasa ntu yedo no gukagariria mai lakini bogo ntumira salamu igari moigo kwara nkwania bamanya nonde umunyakero go no turwete constituency yemo na kikwagweka no muntu getema etega nje mamioro muntu teyo tukubwekana no ndwete nyatie ko garia mwamanu ari no ndwete se egwoti kurukunga nyatie ko gwoti. Asante sana. Okay, asante sana singi nchiye biro ndochega ya charukire deke ya mwigoro ichinse to chebono mambye mangana mayasinchira yobo ikeranu tumanye kwira na sense moyo mweli umururi Mominchori. Usicheze mbali. Asante.